Hello mga kuwigel! So today we have here pata, crispy pata jumbo, and our special sauce for the crispy pata. And before we start, let's pray muna po tayo. Mamaring-maring salamat po sa pagkain ng bigyan niyo po sa araw na ito at sana po mabagay niyo at may masakit. Amen. Ayun po. Let's fight! Ooh. Wow. Hop.
Excuse me po. Maya-maya po, mag-shoutout si nanay. Mainit na po. Excuse me po. Hop.
Yan po, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po. Thank you so much po kay Henry Banes. Shoutout po kay Jen Mina Lebrilla. Shoutout sa mga anak niya. Hailey, Lorenzo, Ashley, Clifford, Lebrilla. Happy birthday sa July 30. Leia May Kaligaran. Thank you so much po kay Kaisha, baby ko. Kay Johan, shoutout JP Talavera. Happy birthday, July 16. Imelda Makito. Hello po. And Makito family. Hello po. Dolly Banding, thank you so much po sa request nyo na si Bunso ang magsasolo mukbang. Yan, thank you so much po. Marilu Morales, Carl Dancel Vlog, MCJRB30, Althea Faith, Jersey, shout out sa dalawa niyang anak. Efren Jairo at Althea and Jersey family. Mila Romero, shout out. Nanay Rere, hello po, Nay. John Ernest De Jesus Tyrene, J. Owena Ronquillo, Earthleaf Seriola, shout out. Francis Lee Pancana ng Las Piñas, Calisto Rial, shout out po. Kay NN Amores, Mad Salado, shout out from Davao and Canada. Mary Grace Balones, shout out sa nag-iisa niyang anak na super kulit at sa asawa niya sa happy birthday sa July 17. Shout out kay Clyde Bar, Mark Angelo Blanco. Hello po kay Kimberly Grimaldo, Milen Filoteo. Thank you so much po Christine Cecil Ogawa. Melvin Sarvalios, happy birthday sa biyanan niya. Abdon Bro ng Barangay Sampaga, San Antonio, Quezon. Sa July 30, CJ Magisgrado, Melody Santos, shoutout sa kapatid niya sa Camarin, Caloocan City at sa Tatay Felix Moruado at sa kapatid niya sa San Mateo, Mark Maruada and family. Alan Supan from Los Angeles, Some Situation Munor ng San Pedro City, La Union. Kayla Ella Orendain, Sarah Lay Cruz from Air Force Travis Air Force Base on California, USA. Dan Matthew, Miranda, Janine Burrs, Rosaldo, Cedric Miles, Sales and family, Pandi Bulacan. Ronaldin Nones ng San Antonio, Pila, Laguna. Myra Mitch at kay Johan, Sara Danggila ng Riyadh, Saudi. Ener Colmenar, Kotap ng General Trias, Cavite. Ro Jane Andonero Wenafa, shout out from Flores Alcantara family from Canada to Flores family in Manila. Angel Queen Corcuela, Larhen Mortera Cortado and family watching from Guam. Raquel Apolinario ng Calamba, Laguna with Ronaldin Dinglasan. Almira Tadiosa Sotomayor, shout out po Raquel L. Sisbas and family ng Caloocan City. Inab Dalumpines Timbal, shout out Vanny Lambit from Naval Biliran, Jefferson Bermudez, Rogelio Intal and family ng Giginto, Bulacan. Me STY, shout out Soto family. Rin Huesca, Justin Dominic Lasala, Dio Caresa, Lynn Chavez, shout out sa Daug, Pampanga, kay Cedric Caraan, Roslyn May Caraan, Donna Ananuevo and Josel Carpio Aquino, shout out po. Hello po. So, tapos na po ang mukbang natin at thank you po mga kawigel. Kaya, bigna lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.